Yɛn ji̱ IO kiɛ kɔn nuɔ̱ɔ̱ri ɛn kuäär ɛmɛ ca yɛn li̱w kɛ ciötdɛn ɛmɛ. Lɛ a jɛn ɛ la carɛ ni gɔ̱a̱r kɛ yom kɛl ɛn ɣöö ɛn kuäär ɛ tämɛ nä dee naŋ ɛ wi̱i̱ ɛ ci mɔ gar mi cär. Kɛ ɣöö wi̱i̱ ɛn jɛ lɛk däm dhöl ɛn tämɛ nä kä IO. Riek Machar in jɛn ɛ kä thi̱ji̱n. Ram nan yiëë Riek Machar ɛ kumɛ. Kumɛ mɛ go̱o̱n ɣöö banɛ juɔc raar. Mi canɛ kumɛ juɔc raar walɛ. Derɛ car bä ko̱o̱r tɔ̱ŋ derɛ gar Machar bar kɛl kärɔɔdɛ. Kɛ ɣöö Salva Kiir jiön a jɔkdä ɛ Riek Machar. Jɔkdä kä Junub Sudan ɛ Riek Machar. Cɛ dee mɛ käny piny wi̱i̱ kɔam kä guɛy Riek Machar wi̱i̱ kɔam inɛ ɛ bany Riek Machar kä siasa cɛ dee mɛ tuɔɔk. Mi ca kumɛ juɔc raar walɛ bä. Gar Machar tɔ̱ŋ dee bar ɛ kumɛ kɛl kärɔɔdɛ. Kä wi̱i̱ yɛt ɛn jɛ rak däm dhöl kä IO. Kɔn tämɛ nä cia wi̱i̱ yɛt cia gui̱i̱ lɛr. IO cäŋ wa bi ta 64 tuay. Derɛ gi̱ gɔaa kɛ ɣöö the first leader kä IO derɛ gi̱ la wun nuɔ̱ɔ̱rä. Kɔn nɛy ti kɔn ci participate kä IO ɛlɔ̱ŋ ti ci li̱w ɛlɔ̱ŋ kɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Ci ɣöö wi̱i̱ yɛt ti dee la kuäär. Lakin nɛy ti kɔn dee kɔn lam ni kɛn kuäär ti nhiam kɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Cäŋ wa bi ci gar Machar kuä. Derɛ kun wi̱i̱ kuäär mi tɔ̱ŋ ba wun nuɔ̱ɔ̱rä. Kɛ ɣöö yɛn nuɔ̱ɔ̱ri wuni cuɔr la wi̱i̱ a mi̱eer kɛ jɔak. Nɛ mɛ nyin ta̱a̱dan mëë kɔn dhiac kɛ jɔ̱ɔ̱r kä SPLA. Nɛy ti kɔn ti participate kä SPLA kɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Lakin ca dhiac jɔ̱ɔ̱r, ca dhiac jɔ̱ɔ̱r bi na ca lo̱k election, bi na ca lo̱k election kɛ ta̱a̱ Riek Machar. Ca kuäär bi naŋ ni nhiamdɛ. Mëë naŋ kɛ kɛ kuäär ɛ Salva Kiir ɛ ɣöö Salva nyɛ nak däm dhöl kä SPLA kɛ kui̱ Riek Machar. Ɛŋän mi ca kɔn jɔɔk mëëdan. Nɛmɛ ni go̱o̱r ɣöö bia ca̱r kɛ kui̱di ni gɔaa. Kɛ nɛmɛ ni cɛ yiey ti ŋuan cɛ kɛ bath. Mi cɛ yiey ti ŋuan cɛ kɛ bath kä yɛ. Cia dee go̱o̱r nyam nyam ni gaari. Ɛ cä ŋuan te lɛr mi gɔaa mi nɛn mi cä rɔ ŋu. Cä ŋuan mi go̱o̱r ni regime change. Derɛ gi̱ gɔaa ko̱o̱r ram bi regime change nööŋ derɛ gi̱ la gatdun. Yɛn nuɔ̱ɔ̱ri. Ɛŋäni wuni ruac mi la̱r yɛ mɛ bi tha̱a̱ŋ go̱r bi dee li̱ep däär IO, däär IO. Kä nɛɛni ni mi wäŋni jɛn. Okay. Kuäär nɛmɛ mi bɛ kän ciɛ bi guɛy lɛr. Bia luny ni nyɛ ruac mi la̱r yɛ mɛ. Kɛ wun nuɔ̱ɔ̱ri ca bi dee la wä liɛŋ kɛ mi ci zaman kul wä. Mi tɛk mi te wanɛ tämɛ nä cɛ go̱r kɔ bɛ car. Kɛ ɣöö nhɔk na rɔ̱kiɛn. Ɛŋäni guɛcnɛ wi̱i̱ yɛn lɛr. Mi ca Riek Machar ca yiɛn. Bia rɔ kun gi̱ muc kuäär mi tɔ̱ŋ mɔ gat nuɔ̱ɔ̱rä. Bi wi̱i̱ yɛt bi la nɛɛk kuäär ɔmɔ. Kömɛ dɛn mëë te Riek Machar thi̱n wi̱i̱ yɛt dɛn nɛɛk. Wi̱i̱ yɛt ciɛ kuäär in di̱t. Ruac mi go̱o̱r bia liŋ a gɔaa. Ci duni la däw ci ŋu lakin nɛɛn ni mi tɔ̱ŋ wäŋni jɛn. IO mi cɛ kum juɔc ran walɛ. Gui̱n kal bi dee rial rɔ̱ kun kä ɣee gar mi ci gar yɔr thil ka bi ŋa la kuɔr, bi ŋa la kuɔr. Kɛ ɣöö yɛ dee nyin ɛ dɛm dhöl. Derɛ yiëë kɛ yɛn ɛ wänɔ. Kɛ ɣöö nyin ɛ dɛm dhöl. Kä ɣakdɛ. Kɛ ɣöö duɔ̱ɔ̱r mi bɛ kän cia bi diɛl gui̱n na gɔaa. Ruac mi go̱o̱r bia liŋ kä bia car kä bia nɛn. IO bɛ gi̱ gɔaa kɛ ɣöö kuäär nhiam. Bɛ la wä nuɔ̱ɔ̱rä. Kɛ ɣöö cuɔr ŋäth Gat Machar ba luny, Gat Machar ba luny, Gat Machar jɛn kä thi̱ji̱n ci yɛn yɛn. Yɛn ɛ kumɛ Jinub ɛmɔ. Mi yɛn ɛ jɛ ŋäc jɛn. Derɛ gi̱ tuɔɔk kööbä wä. A lar yɛ. Guɛy raan mi raandun. Hey. Cɛ rɔ kuɛn ni dɛk.